Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Shernison Martina. Martina. E teksto di meditashon pa awe ta keda hañá den un Juan kapítulo kuater, versíkulo binti. E ta bisa, Si un hende bisa, Mi ta stima Dios, i ta odia su ruman, e ta un gañadó. Pasobra esun ku no ta stima su ruman ku el a mira, no por stima Dios kende e no a mira. Mi ke hasi bo un pregunta awe. Bo ta stima bo ruman? No kontestá mesora. Pensa promé bo kontestá. Bo ta stima bo ruman? Bo no por ta un kristian òf un disipel di Hesus anto bo no por stima bo ruman. Bo no por bai iglesia ku Beibel den man anto bo no por stima bo ruman ku bo ta mira. Bo no por ta un siguidó di Hesus anto bo no por mira bo ruman ni pintá. Si un hende bisa, Mi ta stima Dios, i ta odia su ruman, e ta un gañadó. Pasobra si e ruman di bo ei ku bo ta mira, bo no por stim'é, kon bo por stima Dios ku bo no ta mira? Dios yuda nos. Sea enkurashá awe pa stima bo ruman i hasi bon na otro, pa medio di Kristu Hesus nos Señor. Laga nos resa. O Dios di amor, Bo a papia duru ku nos awe mainta, pero duna nos forsa pa asept'é i pon'é na práktika. Duna nos e amor di Kristu Hesus pa nos stima otro meskos ku Abo a stima nos. Ta nos orashon den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn.